Tuhanta, mauliate ma nang di hita. Di sanggar bina ni boruboruan, singkop marga, asa binoto partuturan. Marga dia ma nuaeng tulang ni heranami di bagasan tingki on? Marga Sihombing. Mauliate ma ampara sidoli. Hita tutu na marampara ma hita marhite on di parsohot ni borunta di bagasan tingki on. Molo tung pe songon on ma ro hami mandapothon hamuna, amparanami sidoli, hahanami ma hamu nuaeng di horong ni ulaonta di bagasan tingki on. Tung pe songon on nuaeng di hararonami, asa las ma roha ni ibana, las ma nang roha ni ibana. Nunga tung butong hami di na manjalo sinamot ni borunta i di bagasan tingki on. Jala dibagihon hami ma sibagian sian i tu hamuna hahanami. Asa tongtong sisada tangiang hita tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa tongtong tu angka tingki na torop maribu angka pomparanna tu joloan ni ari on. Molo tung pe songon on nuaeng haha doli, asa dohononnami ma, otik siburu tondi, godang sibutong-butong. Asa bagot do na marhalto, godang do anggo na marrobean. Tung pe songon on nuaeng sinamot ni borunta i, naung tinaruhon hami, dipasahat hami tu hamuna. Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami, raja ni haha dolinami di bagasan tingki on. Boti ma. Amparanami, Raja i Sianturi. Sangap do hami dibaen hamu marhite jambar juhut dohot jambar dohot sinamot na gok i. Otik godang sinamot ni borunta i, dipardua hamu do tu hami. I ma naung sisada boru hita di ulaonta sadari on. Berenami na gabe helamu, borumu na gabe borunami. Molo adong angka ulaon di berenami manang helamu, hamu ma di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Rap ma ulaon na hita, angka di ulaon las ni roha dohot ulaon na marragam i. Nunga dijalo hami songon jambar tintin marangkup. Dohononnami ma tapasupasuna tu hamuna dua pengantin. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Leleng ma hamu mangolu. Leleng ma hamu mangolu dipasaorhon Debata Jahowa. Dohononku ma hata ni situatua. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu, tongtong ma hamu marsihaholongan. Nunga sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga dipasahat hamu jambar tintin marangkup tu hami. Horas ma hita jala gabean. Jadi, songon roha ni nuaeng, pasahathon ulos cantik. Sai anggiat ma tutu pinta ni hulaonta on, di pinta ni hulaonta on, amangboru. Mansai las do rohanta, apalagi roha nga ro parumaenmu na baru. Jadi, sidohonon nami tu amangboru, molo tung pe nuaeng tung holan ho ma jalo ulos na cantik, ndang pe songon on be dison namboru nami. Alai nunga be tangis. Boan ma di tangiangmu, asa anggiat tu gabena ni on laengkon dohot ibotongkon, sauduran tu boru Hutauruk. Podapodai ma halak on, ala adong dope ho mangolu. Sai dilehon ma tu gogo tu joloan ni ari on, di na mamodapodai laengkon dohot ibotongkon. Nang songon i amangborungku, lam ditambai hahipason tu joloan ni ari on. Dilehon dope silas ni roha tu joloan ni ari on, ate amangboru da. Jadi tung songon on pe na boi tapasahat hami nuaeng ulos pansamotan, pangidoan nami, ingkon las ma roha. Ate. Jadi dohononku ma songon nidok ni situatua, ate, amangboru. Andor hadungka ma inna, di togu ni lombu. Pengpeng sarimatua ma ho amangboru, baen ihut ni bapahompu. Ima tutu. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, horas ma ho dohot pinomparmu di parorot. Ima tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos pansamotan on tu amangboru, sahat ma tu hamu sisalelengna dohot tu panggabean. Jadi, dison pe parmusik nami. Gabe, gabe. Baen ma na hombar tusi. 2 bulan. Ya, ho tasahat ma. Ulos hera. Molo tung songon on pe na boi tapasahat hami, las ma roha ni, roha ni bona. Sai anggiat ma di ulaonta ni ulaonta on, tu joloan ni ari on. Sai hatop ma do rohanta di hata hami. Asa gabe mamparlas ni roha i di keluarga ni Rasoit. Jadi, di laengku dohot ibotongku. Sadari on ma hamuna gabe sada rumah tangga. Jadi, on ma hamu sian naposo on. Sahat ma hamu saonari gabe keluarga orang tua. Jadi, nga bege adong sada tanggung jawab di hamu tu joloan ni ari on. Jadi, di ho lae, pangidoanku parjolo. Haholongi ibotongku, songon na mangkaholongi nyawa na mangkaholongi. I parjolo. Haholongi keluarga. Baru pe tu ho amangboru ate. Kenapa anak amangboru ate? Di mana pangidoanku hera? Martangiang ho tu Tuhan i, asa dipargogoi ho marsogot di na manjalanhon rumah tangga. Alana tu joloan ni ari on godang dope sidalanan. Jadi asa boi dilalui on i, ndang boi ala ni gogonta. Ingkon pasahatonta saluhutna, aha pe na taalami, Tuhanta ma di bagasan i. Sai urat tu dolok torop hamuna. Ate, dohot ho. Ho pe parsongotanku do, ibotongku. Amangboru on, holan sahalak sada ma. Jadi, ba, malo ma ibotongku. Mambuat roha ni simatuam. Asa tanda ho boru ni raja, unang maila hami. Buat ma, suhut ma rohana. Asa dilehon sasakuna i, ate, hami do. Molo dung disuhut rohana i, boi ma pamakanon ni sasakuna i. Anggo burju ma natuatua, burju sude, marhapanili, marhaboru, mangaisi pe saluhutna. Ingkon pasangaponmuna i ora, ingkon na ro. Marsiajar ma, ora, jadi, na godang pengalaman. Na songon dia pe, rumah tangga tu joloan ni ari on, ndang boi ho mangalualu. Mangalualu ma ho tu marga Sihombing do nangkaning, amparanami ate. Amparanami, tulang ni lae nami on. Tusi ma parjolo. Pinantikhon ma husu tu topi ni tapian. Tu dia pe mangalangka laengku on dohot ibotongku on. Sai tusi ma ra pasahaton. Sahat-sahat ni solu, sahat-sahat ni hamatean. Tondi rondang ni bulan. Na sahat hulahula on, sai sahat ma hamu saluhutna marga Hutasoit di huta on, Panggabean, jala diramoti Tuhan. Jadi, andorang so mangido pasahaton ulos hami. Jolo ende ho ma, jolo ende ho. Sada do bapakta. Bapakta ni aku. Jadi, cuma asa dia. Dua tulang. Molo matua. Molo matua surga. Molo matua. Molo matua. Gabe tulang, gabe. Lain pasahathon ulos hela ma hami. Lain damang na asina seperti sungai. Mandar hela. Pasahatonku ma on, mandar hela on. Asa pangkeonmu ma on. Molo adong ulaon di hami, ulaon. On ma pangkeonmu on, di na laho marhobas, ate, hami. Ndang songon i di ulaon ni angka tulangta. Tulangta Sihombing. Jadi, unang ipangke tu aha, tu partusian ate. Pangke ma tu paradaton. Mala, mala. Gabe, gabe. Setia, setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setiamu? Selamat nih. Jadi, dison hami ro sian pomparan ni Ompu Sibare, laho pasahathon ulos tu laenami dohot ibotonami. Jadi, baen, dison, torop do hami. Saluhutna, pinompar ni Ompu Sibare, dison, laho pasahathon ulos tu hamuna, laenami dohot ibotonami. Na huruf isi, sada silompa ubi, sada silompa ubi, dua silompa garam ma. Tung sada pe na mandok hata sude ma hita rap mauliate. Baik, damang ma. Rena-rena i ma, asa girang-girang. Rena-rena. Asa girang i ma. Pasahathon. Bege hamu, naeng pasahathon cincin. Jadi, amangboru. Yo, nangkin di parumaen. Dohot amangboru. Jadi, asa bereng i do maksudhu disi. Nah, jadi, on pe nuaeng, baru on ma hatam. Gitu. Udah tuh berkeliling. Bisa, bisa.